Нохчийчоьнан могушаллин министр Сулейманов Эльхана довзийтина махкахь коронавирус яржарца долу хьал. 22 стаг ву Нохчийчохь унахкхетта. Царех 10 со товелла. Кхаарин дийнахь коронавирус карийна Нохчийчохь кхин а пхеа стагехь, боху Сулеймановс. Цомгушнаш сов халчу хьолехь бац, амма 92 шо долу цхьа къано ву царалахь лазар тӀех хала ловш, хаам бина цо. Нохчийчоьнан гонахарчу мехкийн хьал. Дагестанехь 13 вахархо ву дийнахь-буса коронавирус гучуяьллачарлахь. Верриг 57 стаг ву унахкхетта. Царех 53 виллина дарбан цӀийне. Ставрополь-махкахь селхана кхаа стагца карийна вирус. Губернатор Владимировс шайн гӀаланашкахь а, ярташкахь а даьржаш ду аьлла ун. Цо шен Instagram-каналехь бахарехь, 42 стаг ву махкахь цомгуш. Вирусах товелла цигахь ялх стаг, цхьаъ велла. Берлинехь Гуьржийчоьнан вахархо Хангашвили Зеламха Оьрсийчоьно вейтинчух тера хета Германин Ӏедална. Хаам бо немцойн коьртачу шахьара керланаш даржочу Der Tagesspiegel-о. Цунах тоьшалла до Бундестагерчу баьццарчийн партин чоьхьарчу гӀуллакхийн декъан куьйгалхочо Михалич Иренас стохка динчу политикан зуламийн хьокъехь дахьийтинчу кехатна дуьхьал Ӏедалера кхаьчначу жоьпо, боху Tagesspiegel-о. Стаг вен зуламхо Германе хьажийнарг Путинан Ӏедал я халкъана тӀехь урхалла къизачу кепехь лелорца билгалваьлла Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан хуьлучух тера ду. Вийна волчу Хангашвилис Оьрсийчоьнна дуьхьал тӀом бина гӀаттамхойн могӀаршкахь, яздо Tagesspiegel-о. Германерчу Котбус гӀалин кхеле латкъам бина 29 шо долчу Шовхалова Хедас, ша марехь Ӏийначу, ша а санна мухӀажар волчу Зарахматов Ӏийсас, цуьнан 58 шо ду, гӀело йо шена аьлла. Кхело бинчу сацамо доьхку Зарахматовна шайн пхеа берана тӀекхача а, уьш цхьанхьа дӀасадига а. 7 баттера 10 шаре кхаччалц болу шен доьзалхой Г. Д. хӀинцачул тӀаьхьа бакъо яц, берийн нанас оцу хьокъехь кехат ца делча. Иштта бара Маршо радион цхьаболу хаамаш. Алсам уьш беша, ган, хаза шу йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.